Dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí dèga 6 tut 7 ciq kèní 15 ciq høq tāshàì nø pvlacè nònggùn lúshìlv́m wàí. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp wv́ngzàrì røt dø kàciq màdá bvtni bvttáng mènànínøngni angmaqí nø kà gvzà luq dø èrøt kvt wa gvrayí táā daqìe lá nòe. Wervtnø angmaq taq mècv̄nshìnøngni kadø íe wani namaqí nvpè svng shini mèrøtnøng dvgvp kèní ni namaqí nvpè svng shini mèrøtnøng dvgvp kèní ni namaq kapà èrøtnøng we angí vsháshaq íe. Wervtnø namaq vjú èrøtnøng dvgvp yadø èrøtnøng. Muqlàng taqlap èvl pè nøngmaq vpèá nà bø̀ng svng shànshér dø vpø̄ laqshàí. Nà móngdàn laq tuq daq. Muqlàng taqlap mø nà nøt í long dø rvgaq mvdv̀mø gø laq í daq. Ni vrv̀m nøngmaq ràì we v́mpà dèni gø nøngmaq svng èzí daqshà. Nøngmaq svng nàléì rì kaq nøngmaqí chutnàì dø nøngmaqí vléì rì gø èchutnashà. Dvløt rā yv́ng nøngmaq mèshø̀rshà ni mvgvm màshvla lòng kèní nøngmaq svng shèlutshà. Kadø íe wani móngdàn gø jórnònggùn nvng dvgùng gùngshv̀ng nø dvciq lvpat naqò èíāe. Yadø laq í dà wa èrøtnøng. Vsvng í nàlénøng we svng namaqí èchutnanøng kvt nø muqlàng taqlapò namaq nvpèí gø namaq svng èchutna daqnønge. Vsvng í nàlénøng we svng namaqí mèchutnanøng kvt nø namaq nvpèí gø namaqí nàlénøng rì svng mèchutna daqnøng. Gvray mòngkà tāshìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.